Дүниежілік бокс сериясында Астана арландары байрақты бәсекенің алғаш күні Куба Дамадерс былғары қолғап шеберлеріне 1-4 есебімен есе жіберді. Жерлестерімізден тек Мардан Берікбаевтың ғана асығы алшыстан түсті. 49 келі салмақтағы Берікбаев Сантьяго Амадораға қарағанда бабында екендігін көрсетті. Алайда қалған кездесулерде кубалық боксшылар жасындай жарқырады. Бағдат Әлімбеков 2012 жылы Лондонда олимпиада чемпионы атанған Рабеси Рамиристен айласын асыра алмады. Ал Асхат Уалиханов Яснель Толедодан, Ерік Әлжанов Арена Карденадан атылды. Қорытынды кездесуде 91 келі салмақта өнер көрсеткен Алмат Серімов кубалық спортшыға есе жіберді. Бүгін кездесулер өз мәресіне жетеді.